Munene w'abawaziri ase serikali yanene ense ya Kenya Musalia Mudavadi nigatebere buna ukonyalikana nkuraruro kigakora mu nchururi ya gitego cya katiba yense ya Kenya wetera senchira ya referendum abasaba Kenya barake chikura gochia sebingese bene bya amonchururi yayo kolengana no Musalia Mudavadi ya referendum yiyo nabego kolekana amo nobochoriyo bonene bwense ya Kenya ase obo amo ilinda bakenya bakira barayi babo chikura nabo igogwakira ebingesegete birakigokorerwa mu nchururi ya ase katiba chikura Musalia Mudavadi nigarorekanirie ekerengerero ya serikali gochia gokora mu nchururi ya gitego cya ase katiba yense ya Kenya. Birengerero ao nigo bigenderete kubwatu kwa nabarayi ao korwa sekia magia ODM kubwatikana n'ichinjire kya mekyo kera kigogenda sobochoriyo bonene bole bosyo imeyense ya Kenya mu waziri w'ekinguru cyo muri Musalia Opiyo Wandayi nigatebiruna ekya mekyo nigo kira kubwatisya serikali yabono insi yoborayi bwayo Musalia Dr. William Ruto Musalia Wandayi nigatebiruna ekya mekyo nigo kira kigokoro kuigwana agati yomorayi bwense ya Kenya obono Musalia Dr. William Ruto elinde guchekorosya serikali yobwamo ayo nigakogenda baminchana mangana korwa se omo olikyo monene bwekya mekyo Musalia Edwin Sifuna uyoralirie buna ekya mekyo nkirigo cya kubwatisya serikali yabo no kubwatekana no mochoko ubwo bokorari bwekya magia ODM. Na bwego chinga kya Kenya bagenderete gucengera litskuri Christmas lihulia ratelitskuri gorokolende meyegende kogenderera nonyengo ikalitskuri rero kubolia niko kuwa ruru gochya sabantere bakuba maiselinde abakenya abo bagendere egoika asechinse cyabo asechisabali bagenderete gukora oyo kurige kergo kibujumbe korwa sensemo ya West Mugirango imege county ya Nyamira Rogers Muturi nigatebera n'abantu abange nigo basiriye magima abo kubwatekana n'imbasukano yeje parumo chinyoyo anene ase county Nyamira bwasatebera buna nigo erabe buyekerokero mu ntara ike ase sabali yaje mu cyandondo bensi utayo Muturi nigo boiga boriri abayibori ko oba maiso chingaki iba agochenga na agotigali kibese ikibara cyegotumeka ase uwakane school fees umutinyo gocha Araya senchira yobwenga sechinga kichomo chomo tegeligandra kwa tegerenka yemu CKC FM tomera nechiko bachinsa isano koletera ya munayanda manga senchira yobwenge Elietariane ni gonkoro kwa Ronald Mayaka.